Ech begréissen iech ganz recht häerzlech zu enger neier Episode Filmléift. Wann iech dëst Format gefält, dann denkt wann ech dierf drun e Like do ze loossen, ze abonéieren an och ze kommentéieren. An dës Kéier hunn d'Meeschtere vun den Animatiounsfilmer erëm zougeschloen. Pixar huet nämlech mat Onward e fantasteschen neie Film an de Kino bruet. A wéi Onward elo ginn ass, dat gesitt der hei bei Filmléift. Fréier war d'Welt nach voller Zauberei, déi leider am Laf vun der Zäit vun der Technologie verdrängt ginn ass. Zauberspréch ze léiere war ebe relativ schwéier a mat Technologie kruten d'Leit eng einfach Alternativ gebueden. Wou déi zwee Elfebridder Ian a Barley dann hire siechzéngte Gebuertsdag hannert sech loossen, schéngt Zauberei am Haus Lightfoot erëm en Thema ze ginn. Hiert Liewen ännert sech nämlech ab deem Zäitpunkt, wou hir Mamm hinnen e Kaddo vun hirem verstuerwene Papp iwwerreecht. An zwar huet hien hinnen en Zauberstab vermaach an dozou nach en Zaubersproch, deen hee fir 24 Stonne soll erëm zeréckbréngen. Dommerweis geléngt hinnen deen Zaubersproch net esou richteg an dat eenzeg wat se zeréckbréngen si seng Been. Dowéinter maachen si sech op d'Sich no engem seltene Kristall fir hire Papp komplett erëmzebréngen. Ob hinnen dat da lo zum Schluss geléngt a wat hinnen alles op dëser Rees passéiert, dat gesitt alles am Kino mat Onward. Ech perséinlech géing Pixar scho mol als déi bescht Animatiounsfilmproduzente bezeechnen déi et bis dato ginn. A mengen Ae packt et keen aneren am Animatiounsfilmberäich esou gutt Emotiounen a Welten ze erschafen wéi et Pixar mécht. Wann ech schonn alleng nëmmen un esou e Film wéi Up oder Coco oder och Toy Story denken geet mer schonn d'Hingerhaut aus. Mat Onward huet Pixar eng fantastesch Welt erschaf mat lauter Fabelwiesen an Zauberei an déi een nach gäre vill méi déif antauche wéilt. Schonn alleng déi Iwwerleeung, eng Fantasiewelt ze erschafen, an där et Zauberei gëtt, déi vun Technologie verdrängt gëtt, fannen ech schonn immens charmant. Wat engem dann hei natierlech immens opfält, ass déi onfaassbar gutt Optik. Alles wierkt hei sou plastesch an authentesch, dass ee bal mengt, et kéint een et upaken. Et ass einfach e Genoss, deem Ganzen nozekucken. An och de Cast ass hinnen hei immens gutt gelongen. An der Roll vum Ian ass hei den Tom Holland, deen een ënner anerem nach aus Spider-Man kennt. An dee spillt hei, wéi och schonn a Spider-Man, eng immens sympathesch Roll. Hien ass genau déi richteg Persoun fir dem Charakter Ian déi néideg Portioun u Liewen eranzehauchen. Dat genaut Géigestéck ass dann säi Brudder Barley, dee geschwat gëtt vum Chris Pratt. Dee kennt een zum Beispill nach ënner anerem aus Jurassic World oder Guardians of the Galaxy. An och hien ass hei déi perfekt Ergänzung zum nerdesche Barley. Déi zwee bréngen dat einfach esou schéin op de Punkt, dass ee komplett vergësst, dass hannert deene Charaktere Synchronspriecher stiechen. Hei gëtt eben zu kengem Zäitpunkt d'Illusioun gebrach. An esoumat kritt een hei och erëm e wonnerschéint Kinoerliefnis gebueden. Well wann Pixar iergendeppes kann, dann ass et e Film ze erschafen, dee fir jonk esou wéi fir al genau sou gutt funktionéiert. An dat huet och dës Kéier erëm de Regisseur Dan Scanlon hikritt. Dee kennt een eben nach aus esou fantastesche Filmer wéi Inside Out oder The Incredibles 2. Hien huet hei einfach nëmmen eng wonnerschéi Geschicht erschaf vun zwee Bridder, déi gemeinsam op eng Rees ginn, wou se sech ëmmer méi no kommen, ouni dass se et wierklech bemierken. A ganz Pixar-typesch kënnt dann zum Schluss natierlech nach deen obligatoreschen, häerzergräifende Moment. Eng Saach, déi een dem Film da vläit virhale kéint, ass, dass de Film am Vergläich zum Beispill wéi Inside Out net grad esou schlau geschriwwen ass. Bei Onward kritt een eben einfach eng simpel Story gebueden, wann een awer elo zum Beispill Inside Out am Vergläich hëlt, war dat scho vill méi déifgrënneg. Mee trotzdem sinn ech mer sécher, dass och bei Onward deem een oder deem aneren Tréinen an den Ae wäerte stoen. Kuerz gesot ass Onward einfach nëmmen e wonnerschéine Film, deen een als Kand genau sou gutt genéisse kann wéi och als Erwuessenen. D'Comedy-Elementer sinn einfach nëmme wonnerschéi plazéiert a genau sou gutt kann en och déi traureg Momenter uschloen. Mee wéi hutt dir de Film da fonnt a wat haalt dir insgesamt vu Pixar? Erzielt mer dat gären an de Kommentarer. A wann iech dëse Video gefall huet, dann denkt wann ech giff drun e Like do ze loossen, ze abonéieren an och ze kommentéieren. An an deem Sënn verabschieden ech mech a wënschen iech nach ganz vill Spaass am Kino mat Onward. In times of old, the world was full of wonder and magic. But times change. I'm a mighty warrior! Morning, Mom! Hey, birthday boy! By the laws of yore, I must dub thee a man today. Kneel before me. That's okay. I have a gift from your dad. He just said to give you this when you were both over 16. No way! It's a wizard staff. Dad was a wizard! What? Your dad was an accountant. This spell brings him back. For one whole day, Dad will be back! What? Back like back to life? That's not possible. It is with this. I'm gonna meet Dad? Whoa, feet! It's getting harder to hold! Ah, he's just legs! I definitely remember Dad having a top part. Oh, what did I do? Hi. We. We only have 24 hours to bring the rest of him back. Until then, ta-da! Oh, that's great! Dad, you look just like I remember. You got a problem, Shades? Hit it! If it's adventure you seek, you've come to the right tavern. Oh, no. We might be out of gas. But it says we have a full tank. No, that doesn't work. Growth spell! We grow the can, and then the gas inside will grow with it. Elbows up. I'm trying to focus here. Focus. Wally, forget it! It worked! The can is huge! And the van is huge! And you're. Oh no.